Уӕ бон хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ! Паддзахад Аланийы ног хабӕрттимӕ комкоммӕ эфиры зонгӕ кӕн ӕз, Кокойты Агуындӕ. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы боны цытӕн президент йӕхимӕ райста республикӕйы сӕрибардзинадыл чи тох кодта, уыдонӕй иу къорд ӕмӕ сӕ схорзӕхджын кодта паддзахадон хорзӕхтӕй. Цытджын ӕмбырд уыд нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела. Президент Бибылты Анатолий Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы боны цытӕн бузныджы ныхӕстӕ загъта ӕрӕмбырдуӕвджытӕн, сӕ райгуырӕн бӕстӕ ӕгӕрон уарзтӕй кӕй уарзынц ӕмӕ иузӕрдион кӕй сты, уый тыххӕй. Ӕнӕнизӕй, фидарӕй сӕмбӕлӕд бӕрӕгбонтыл дӕр, нӕ сӕ бӕрӕгбоныл нӕ, фӕлӕ сывӕллӕттӕ бӕрӕгбонтӕ исы ӕрсофӕриуӕгад. Фӕнды мӕ, цӕмӕй нӕ Ирыстоны уӕззау ӕмӕ ӕвирхъау хабӕрттӕ мауал цӕуа, фӕлӕ кӕй тыххӕй радтой сӕ цард нӕ хъайтартӕ, уыдон сабырдзинады сӕ ӕмӕ сын цы кӕстӕртӕ ис сӕхицӕн ӕмӕ Ирыстонӕн цы кӕстӕртӕ ис, уыдон уыцы сабырдзинады саргъ ӕсамад махӕн алкӕмӕн дӕр дунескӕнӕг балӕвар кӕнӕд. 1989 азӕй 2000 азмӕ Хуссар Ирыстоны сӕрибардзинад ӕмӕ хӕдбардзинады сӕрыл чи тох кодта, уыдон иу къорды паддзахады сӕргълӕууӕг схорзӕхджын кодта паддзахадон хорзӕхтӕй. Наградить медалью защитнику Отечества Булатаева Ибрагима Хамазовича. Служу Отечеству! Къорд хъайтары та Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы майдантӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты сӕ амӕлӕты фӕстӕ. Наградить медалью защитнику Отечества Битиева Хоха Вадимовича, участника боевых действий посмертно. Фыдыбӕсты хъахъхъӕнджытӕ сӕхӕдӕг дӕр сӕ ныхасы банысан кодтой, кӕддӕриддӕр цӕттӕ кӕй сты сӕ райгуырӕн бӕстӕ бахъахъхъӕнынмӕ. Фӕстӕмӕ чидӕриддӕр лӕууыди мӕ нӕ рауагъта гуырдзы агрессортӕ дӕр, ӕуыдонӕн алкӕмӕн дӕр. Нӕниздзинад мӕ бузныг Ильичӕн кӕй ӕрхъуыды кодта фыццаг хӕстӕй фӕстӕмӕ чи лӕууыди, уыдонмӕ. Кокойты Анжела, Къусраты Тамерлан, Багаты Азиз, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд абон. Президент Бибылты Анатоли йӕхимӕ райста амалиуӕггӕнджыты къорды, кӕцытӕн дзӕвгар рӕстӕг сӕ бон нӕу сӕ базайрӕгтӕ таможнӕйыл раласын. Президент банысан кодта, зонгӕ кӕй у ацы проблемӕимӕ ӕмӕ сын ныфс бавӕрдта, ӕввахс рӕстӕджы фарст скъуыддзаг кӕй ӕрцӕудзӕн, уымӕй. Бибылты Анатоли амалиуӕггӕнджытимӕ ӕрдзырдта Дӕллаг Зӕрӕмӕджы таможнӕйыл нӕ республикӕмӕ хӕлцадон продукттӕ ласыны проблемӕйыл. Таможнӕйон органтӕ уыдонӕй домынц, цӕмӕй цы базайрӕгтӕ ласынц, уыдон тыххӕй ӕмбӕлон документтӕ фидар кӕной Евразиаг экономикон цӕдисы уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ. Ома, базайрӕгты алкӕцы хуызы тыххӕй дӕр ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у хицӕн деклараци райсын. Иу хуыз сфидар кӕныны тыххӕй та бафидын хъӕуы 200-ӕ 300 сомы онг. Уый та кӕронбӕттӕны бандавдзӕн продукты аргъыл, уымӕн ӕмӕ иу машинӕйы амалиуӕггӕнӕг фӕласы базайрӕгты 100 хуызӕй фылдӕр ассортимент. Афтӕ ма уыцы документтӕ аразынӕн бахъӕудзӕн бирӕ рӕстӕг ӕмӕ уый та къуылымпы кӕны куыст. Уыимӕ иумӕ ма продукттӕн сӕ пайда кӕныны рӕстӕг вӕййы хӕрз цъус ӕмӕ фесӕфынц. Амалиуӕггӕнджытӕ сӕхӕдӕг куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ ацы проблемӕйыл ӕмбӕлынц дӕсазӕй фылдӕр ӕмӕ та сног вӕййы рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ. Таможнӕйон кусджытӕ-иу сын сӕ уавӕр бамбӕрстой ӕмӕ-иу проблемӕ рӕстӕгмӕ скъуыддзаг ӕрцыд. Базайрӕгтӕ-иу рауагътой ӕрмӕстдӕр сӕ иу хайы фӕдыл ӕмбӕлон документаци саразыны фӕстӕ. Грузтӕ положить на оформление. Первым делом превышение положить. Мӕ комы кӕнис прямо ӕддейӕ кӕсы зымӕджы непозволительно, что уж того около вместе фӕстӕмӕ цыдӕр найти уж условия, во-первых, уыдонӕн дӕр. Есть ноджы ахӕм вопрос. Сюда того, знаешь, сюда того. Нӕ бон нӕ ростом что скажем, сертификат дӕр не сложно. Мен бозор мучам гонер сылгоймӕгтӕн, мацалханын бозор. Мӕ ушы продавщица та чисто удон ушы сертификат сӕхимӕ дӕр не Чидӕртӕ уырысӕн йӕхимидӕг кӕд уын чудун сӕ буну ӕрбаласын МДС чидӕртӕ сӕ буну бакусуй, фал МДС-имӕ чи бакуса, уый бакусдзӕнис, Уӕрӕсе срауагътой уый. Фӕлӕ из заграничный уый та у мӕнӕ детский питанитӕ. Детский питание, мӕнӕ памперсти, уыдон дӕр сты дзогдам. Физически сын ӕрбаласӕн, мӕ Кока-Кола, физически сын ардӕм ӕрбаласӕн нӕй. Официально Амалиуӕггӕнджытӕ разы сты законы домӕнтӕ ӕххӕст кӕныныл, фӕлӕ базайрӕгтӕ цы гуырахстӕй ласынц, уыцы хъуыддаджы ацы хабарӕн гӕнӕн нӕй. Ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у ацы режим фӕхуымӕтӕгдӕр кӕнын. Бибылты Анатоли амалиуӕггӕнджытӕм байхъусгӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, зоны, уыдон цы проблемӕтыл ӕмбӕлынц, уыдон. Ӕмӕ ныридӕгӕн уӕрӕсейаг коллегӕтимӕ куыст цӕуы ацы фарст скъуыддзаг кӕныны тыххӕй. Паддзахады сӕргълӕууӕг ныфс бавӕрдта, ӕввахс рӕстӕджы фарст скъуыддзаг кӕй ӕрцӕудзӕн, уымӕй. Президент амалиуӕггӕнджытӕн фехъусын кодта, ацы фарсты фӕдыл цы мадзӕлттӕ ист цӕуынц, уыдон тыххӕй, цӕмӕй проблемӕ скъуыддзаг ӕрцӕуа бындуронӕй, ныры онг иу рӕстӕгмӕ скъуыддзаг куыд ӕрцыд, афтӕ нӕ, фӕлӕ. То, что крупные предприятия по большому счету не хотят связываться. Почему? Потому что а бирма нет, боятся санкций, не хотят связываться с возвратом НДС. Я все эти проблемы знаю. Направил письмо в Министерство экономического развития Российской Федерации. Мы не то, что просто отправили и обозначили проблему, а конкретное предложение от нас, как это можно решить. Конкретное предложение. И сейчас прорабатывается вариант, чтобы эту проблему снять уже навсегда. Не на следующий год его самого, а навсегда. Я думаю, что в этом конкретном направлении мы найдем с нашими российскими друзьями понимание и решение этого вопроса. Уыимӕ иумӕ паддзахады сӕргълӕууӕг ӕрсидт амалиуӕггӕнджытӕм, цӕмӕй равдисой ӕмбарындзинад ӕмӕ бабыхсой, уымӕн ӕмӕ бирӕтӕ сӕвзӕргӕ уавӕрӕй пайда кӕнынц сӕхи нысанӕн. Не думайте, что вот вы одни остались со своей проблемой, никто ничего не делает и все забыли. Такого нет и быть не может. Почему? Потому что это молоко я тоже покупаю для своих детей. И это мясо я тоже покупаю для своих детей. Я точно так же пользуюсь вашими услугами, как и любой гражданин Республики Южная Осетия. В части того, что я президент, да, я обязан сделать все для того, чтобы снять те проблемы, которые у вас находятся. Я это сделаю. В любом случае сделаю. Фембӕлдӕн хатдзӕгтӕ саразгӕ Бибылты Анатоли хицауады сӕрдары хӕдивӕг Бекъойты Геннади ӕмӕ Югоссельхознадзоры службӕйы къухдариуӕггӕнӕг Мӕргъиты Аланӕн бахӕс кодта, цӕмӕй амалиуӕггӕнджытӕн кӕной алыварсон ӕххуыс сӕ проблемӕтӕ скъуыддзаг кӕныны хъуыддаджы. Тедеты Роза, Коцты Рауль, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд абон. Уагъд ӕрцыд нӕ парламенты радон сесси. Боны фӕткы цы фарстытӕм ӕркастысты, уыдоны хсӕн уыд 2020 азы паддзахадон бюджеты фӕдыл закъонмӕ фиппаинӕгтӕ бахӕссын. Дзырд сӕ 2014 2019 азты инвестицион программӕйы фӕлгӕтты цы ӕхцатӕ рахицӕн ӕрцыд, уыдонӕй цы нӕ бахардз, уыдон тыххӕй. Депутаттӕ уынаффӕ рахастой, цӕмӕй уыцы фӕрӕзтӕ рахаст ӕрцӕуой ацы азмӕ. В целом сумма увеличения нашего бюджета по расходам составляет 586 миллионов 39 тысяч 850 рублей. Как я уже сказала, основная сумма, то есть 539 миллионов, это остатки инвестиционных программ прошлых лет. Мӕ фыдӕлты мӕсыг. Ахӕм конкурс уагъд цыд республикӕйы скъоладзауты хсӕн. Нырой кӕронмӕ бахӕццӕ ӕмӕ фӕбӕрӕг сты уӕлахиздзаутӕ. Бӕстондӕр конкурсы фӕдыл Плиты Яна ӕрмӕджы. Кӕронмӕ бахӕццӕ республикон конкурс ӕмӕ абон финалмӕ чи рахызт, уыцы уӕлахиздзаутӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты кады дипломтӕй. Конкурс кӕд нырма ног у, уӕддӕр ӕм ахуыргӕнинӕгты рдыгӕй сывзӕрст стыр цымыдис ӕмӕ ацы аз йӕ хайадисджыты нымӕц уыд бирӕ фылдӕр. Конкурс Мӕ фыдӕлты мӕсыг уагъд цыд цалдӕр этапӕй. Йӕ хайадисджытӕн уыд рӕстӕг, цӕмӕй базоной ӕнӕмӕнгхъӕуӕг хабӕрттӕ сӕ фыдӕлты царды тыххӕй. Ныр та сӕ куыст уыд проекты хуызы ӕмӕ сӕ къухдариуӕггӕнджытимӕ иумӕ ахуырдзаутӕн сӕ бон ссис уӕрӕх ӕмӕ цымыдисон ӕрмӕг ӕрӕмбырд кӕнын. Да, вот мне это еще есть кому рассказать, а если я не буду знать, то я своим детям расскажу. Вот, ну и задачи у меня такие были, ну, собрать у него материал, чтобы понять, кто он, ну, кто вообще мой поэт. Ну, для этого с родственниками, с соседями, с друзьями с ними побеседовать. Фильм посмотреть, может, какой-нибудь документальный фильм про Ленинград есть. Вот. Ну, также урок проводил в шестом классу. Уже им рассказывал обо всем этом. Ты сам доводил, да? Молодец. Слайды показывал, что выяснил. Ахуырад ӕмӕ зонады министр Гасситы Натали банысан кодта проекты нысаниуӕг, истори арӕзт цӕуы хицӕн бинонты ивгъуыд царды хабӕрттӕй ӕмӕ бахъахъхъӕнынӕн иууыл хуыздӕр амал у фыдӕлты мӕсыг саразын. Ахуыргӕнинӕгтӕ куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ фидӕны уыдон дӕр сӕ кӕстӕртӕм адӕтдзысты сӕ бацӕттӕгонд генеалогион куыстытӕ, кӕцытӕ уыдон дӕр сӕхи рады хъуамӕ адарддӕр кӕной. История государства, она складывается из истории каждой семьи. Поэтому нам приятно было ознакомиться, ребята, с вашими работами. Я думаю, комиссия тоже была приятно, может быть, удивлена, а может быть, и ожидала получить такие работы интересные, отобранные победители. И мы сегодня вас пригласили вместе с вашими руководителями. Бязырты Алана лӕмбынӕгӕй сахуыр кодта йӕ бинонты уидӕгтӕ, йӕ къухдарӕггӕнӕджы фӕрцы ӕмӕ иумиаг тыхтӕй уыдонӕн сӕ бон ссис таурӕгъты фӕрцы сӕ мыггаджы мӕсыг кӕм ис, уый дӕр базонын. Алана куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ генеалогион басгарынӕдтӕ фадат дӕттынц мыггаджы дзырддзӕугӕ адӕймӕгты тыххӕй фылдӕр базонынӕн. Конкурсы фӕстиуджытӕм гӕсгӕ финалмӕ ахызтысты ӕртӕйӕ ӕмӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты дипломтӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Проекты къухдарӕггӕнджытӕ та хорзӕхджын ӕрцыдысты бузныджы фыстӕджытӕй. Плитьяна Гасситы Арсен, информацийы рауагъдабон. Ныр та базонгӕ нӕ республикӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Райсом дын дыккӕгӕм февралы Знауыры районы уыдзӕн асӕст уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 10 градусы, ӕхсӕвы 1 градусы. Дзауы районы асӕст бонӕй 9 градусы, ӕхсӕвы 1 градусы. Къуайсайы дӕр асӕст бонӕй 5 градусы, ӕхсӕвы 1 градус уазал. Ленингоры районы дӕр асӕст бонӕй 10 градусы, ӕхсӕвы 2 градусы. Нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы асӕст бонӕй 11 градус, ӕхсӕвы та 2 градусы. Ахӕм уыдысты ацы сахатмӕ нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутӕ стан зӕгъын нӕ ног фембӕлдмӕ эфиры.